surgissant brusquement du bleu ondulant des vastes océans terrestres. Sont-ce des fragments de mondes déchirés par le temps, les vestiges d'anciens continents? À la dérive, isolés, isolés. Ici, l'évolution a pris un chemin différent. La vie, libérée des prédateurs et de la concurrence, devint audacieuse, excentrique, intrépide. Les ailes ont rétréci, les dents ont disparu. Les géants furent réduits à l'état de miniature. La nature, sans opposition, rêvait librement. Épaisseur. Un oiseau qui ne volait plus, un lémurien qui chantait à la lune, une tortue qui portait des siècles sur sa carapace. Ils étaient aux antipodes. Certains se sont perdus dans l'ignorance de l'humanité, mais d'autres persistent, non moins étonnantes que leurs cousines disparues. Aujourd'hui, nous allons découvrir le monde unique et fascinant de la faune insulaire. Ce sont les exilés les plus étranges et les plus beaux du monde. Le matin se lève sur Madagascar. L'air est lourd de brouillard et embaume le doux parfum des ylang-ylang en fleurs. Des rayons dorés perçant la cime des arbres de la forêt tropicale. Se détachant sur la terre rouge, les épines incurvées des baobabs se dressent comme des sentinelles. Avec la lumière de l'aube, la forêt s'éveille. Les ombres voltigent parmi les feuilles, une silhouette saute. Un éclair de fourrure pâle illumine l'air, des membres s'étendent, et un sifaka de Véro apparaît. Propithecus. Véro. Il se pose avec la grâce d'une plume qui tombe. Il s'immobilise, la tête inclinée, les yeux ambrés attentifs au battement des ailes. Autour de lui, d'autres suivent, une petite troupe. C'est une famille unie par l'odorat et l'ouïe. Ils se déplacent d'un tronc à l'autre par de longs sauts planants. Ils voyagent comme des fantômes dans l'air verdoyant. Madagascar est détaché de l'Afrique depuis plus de 80 millions d'années. Fragment de continent, relique du Gondwana. Isolée du reste du monde, la vie a été contrainte de se réinventer. Ici, il y a des primates, mais pas de singes. Des prédateurs, mais pas de félins. C'est l'écho d'un monde disparu, où chaque créature semble à la fois familière et étrange. Haut perché dans les arbres, les Indris, Indri, Indri. Elle émet son chant. Un son long, ascendant et mélancolique. De loin, on dirait qu'un autre être humain hurle de peur. L'Indri est le plus grand des lémuriens. Il mesure près d'1 mètre de haut et son pelage est noir et blanc, comme de la vieille fumée. Il se déplace grâce à ses puissantes pattes adaptées à l'escalade et à ses mains qui s'agrippent à l'écorce. Il se nourrit de feuilles et vit en couple, restant fidèle toute l'année. Quand elle chante, elle ne le fait pas seule, mais en duo. Les couples s'appellent à l'unisson, leurs voix s'harmonisant parmi les arbres, se mêlant comme des souvenirs et des lamentations. En contrebas, l'aïe-aïe, d'Obentonia, Madagascar. Elle s'éveille. C'est une créature nocturne, mais même maintenant, dans les ombres qui s'estompent à l'aube, elle s'agite dans son nid. De longs doigts s'enroulent autour de la fourrure noire. Le troisième, allongé comme une brindille, tape à plusieurs reprises contre une branche. Le son est faible, comme celui d'un insecte, mais précis, une sorte de sonar. Sous l'écorce, une larve de coléoptère s'agite. L'aïe-aïe s'immobilise. Ses larges oreilles, bordées de blanc, se penchent vers l'avant. Puis, un éclair de mouvement. Une dent perce le bois. Une griffe se coince profondément. Et ainsi, soudain, la larve disparaît, extraite de son tunnel. L'aïe-aïe se nourrit comme aucun autre primate sur Terre. Mi-lémurien, mi-spectre, vestige des rêves les plus étranges de l'évolution. Dans le sous-bois, une autre forme se meut, basse, musclée et déterminée. Une vipère à fausse, Cryptoprocta, Ferox. Mesurant près de 2 mètres de long du museau à la queue, il glisse furtivement parmi les fougères. Un pelage luisant, brun cuivré, ondule sur ses muscles. Ses yeux se plissent. Ses oreilles frémissent. C'est le super prédateur de l'île, ni chat ni chien, mais une créature hybride, descendant d'ancêtres anciens ressemblant à des mangoustes venus ici par la mer. Le fossa chasse les lémuriens, les poursuivant à travers les branches dans une course folle. Ce prédateur peut sauter d'arbre en arbre à une vitesse incroyable.
Rares sont ceux qui parviennent à s'échapper une fois choisis. Pendant ce temps, la forêt tropicale vibre d'une multitude de sons. Le chant des cigales, le trillement des oiseaux, le coassement des grenouilles dans les mares cachées. Sur une branche voisine, un caméléon se déplace lentement. Sa queue s'enroule en spirale parfaite et ses pattes agrippent brindilles et feuilles avec la même précision. La peau change. De l'émeraude à l'ocre, en passant par un vert forêt intense, en réponse à la lumière et à la température. Ses yeux bougent indépendamment, l'un fixé sur le stridulation d'un gecko voisin, l'autre aux aguets du moindre danger. Soudain, les deux se tournent vers l'avant. Sa gueule s'ouvre, sa langue jaillit, plus longue que le corps du caméléon et frappe avec une précision chirurgicale. L'insecte disparaît, la branche s'arrête à nouveau. À midi, la chaleur étouffante envahit la forêt. La troupe de sifaka se repose dans la cime des arbres, se lissant les plumes les uns aux autres, leur fourrure imprégnée de pollen. En contrebas, les ruisseaux se réduisent à de minces filets argentés serpentant entre les racines. L'air embaume la résine et l'écorce chauffée par le soleil. Au loin, dans les plaines ouvertes qui s'étendent au-delà de la forêt, le paysage se transforme. Fourrés secs d'arbres épineux, des silhouettes extraterrestres sous un ciel d'un bleu flamboyant. Il y a un autre Madagascar ici. Un lémurien à queue annelée, le mur, cata l'oiseau. La queue rayée de noir et de blanc comme une peinture tribale, guide son groupe à travers la poussière rougeâtre. Ses cris résonnent dans la chaleur. Ils voyagent ensemble, à la recherche de gousses de tamarin et de fruits de cactus. Le jeune oiseau se blottit contre son ventre, les yeux grands ouverts et le plumage pâle. Tous les quelques mètres, il s'arrête, scrutant les alentours à la recherche de mouvement. Une ombre peut représenter un serpent, ou pire, une fosse. Malgré tout, elle continue. À la tombée du jour, les baobabs projettent de longues ombres sur le sol. Des lémuriens grimpent sur leur écorce rugueuse pour se nourrir de leurs jeunes feuilles. Les insectes pullulent là où coule la sève sucrée. Tout là-haut, un couple de pigargues vocifères, Haliaetus, se perche. Vociféroïdes, volent en rond. Ils plongent, griffes déployées, et la surface du fleuve se couvre d'une gerbe d'écume argentée. La proie ne le voit jamais venir. Lorsque les pluies arrivent, l'île se transforme. De décembre à avril, des tempêtes venues de l'océan Indien déferlent sur les forêts dans un fracas de tonnerre. La terre rouge et sèche se transforme en boue, les ruisseaux débordent et l'air s'imprègne des effluves d'écorces humides et de fruits pourris. Les femelles lémuriennes mettent bas maintenant, agrippées à la sécurité des branches. De minuscules visages émergent de la fourrure, clignant des yeux sous la pluie. Des grenouilles coassent dans chaque flaque, leur chant se mêlant au bourdonnement incessant des insectes. Les caméléons naissent en secret, leur peau incolore déjà prête à refléter le monde qu'ils découvriront bientôt. Pendant un temps, l'abondance règne, mais quand les pluies cessent, la verdure disparaît. La saison sèche revient, les flaques d'eau se réduisent, le chant des cigales s'intensifie. Les lémuriens parcourent chaque jour de plus grandes distances, s'aventurant en terrain découvert à la recherche de nourriture. L'Aïaïe chasse la nuit, et la fosse s'amincit. Les créatures de Madagascar perdurent parce qu'elles ont toujours perduré. Mais à présent, une nouvelle ombre plane sur nous. Les forêts sont rasées pour la production de charbon de bois et l'agriculture. Les routes fragmentent la nature sauvage. Plus de 90% des lémuriens de l'île sont menacés d'extinction. L'Aïaï se cache chaque année plus profondément, chassé par ceux qui craignent qu'il ne porte malheur. La surface de répartition de la fosse est réduite. Malgré tout, l'île respire. À l'aube, quand la brume s'enroule entre les troncs et que la lumière verte filtre à travers la canopée, le sifaka bondit à nouveau. Une mère porte ses petits dans un berceau de fourrure. Le chant de l'indri résonne dans la vallée, dominant le bourdonnement des insectes. Sous les branches, l'Aïaï frappe. Robinet, robinet, robinet. La vie en quête de vie. À la tombée du soir, la forêt se métamorphose, les ombres s'allongent et les arbres scintillent d'or sous les rayons du soleil couchant. Les sifakas se rassemblent. L'Aïaï disparaît dans la nuit.
Le pitbull rôde, invisible. Quelque part dans l'obscurité, l'Indri chante. Au loin, les vagues s'écrasent contre le rocher. L'air se refroidit. L'odeur de mousse et de glace remplace celle de la pluie et de la résine. L'aube se lève comme de l'or liquide sur l'île du sud de la Nouvelle-Zélande. La brume s'enroule entre les vallées de fougères ancestrales. La forêt respire, cool, vert, primitif. Aucun rugissement, aucun murmure de pas de mammifères ne le perturbe. Seul le murmure des ailes, le bruissement des becs dans les feuilles, le doux clapotis de la pluie sur la mousse. C'est une terre née du volcan et de la mer. Un lieu où les oiseaux sont devenus tout ce que les mammifères seraient ailleurs. Sous l'imposante canopée de podocarpes et de rimus, une forme s'anime. Petit, rond et furtif, le kiwi renifle la litière de feuilles. Il se déplace avec précaution, guidé non par la vue, mais par l'odorat. C'est le seul oiseau au monde dont les narines se trouvent au bout du bec. Chaque reniflement est une question. Chaque murmure de la terre est une réponse. Vert, vert, coléoptère. Ses plumes, douces et fines comme des cheveux, effleurent la terre, la camouflant dans le crépuscule. Elle n'a pas besoin de voler. Ses ailes ne sont que des moignons, dissimulés sous son plumage. Ici, dans cet archipel isolé, le vol a été abandonné depuis longtemps au profit de la vie terrestre. Le kiwi est un vestige d'une autre époque, d'une époque antérieure aux prédateurs. Au-dessus, la cime des arbres regorge de vie. La lumière du soleil illumine des éclats de vert et d'or, le kaka, nestor méridional, un perroquet forestier. Il grimpe grâce à ses griffes agiles et son bec crochu, arrache l'écorce à la recherche d'insectes, et ses cris, semblables à des rires, résonnent entre les arbres. Dans l'ombre en contrebas, un cousin plus imposant observe, le kakapo Strigops abruptilus. Gros, vert mousse et le regard grave, il grimpe aux branches au lieu de voler. Jadis, ces perroquets emplissèrent la nuit de leurs cris puissants qui résonnaient comme un lointain coup de tonnerre dans les vallées. Désormais, leurs voix sont à peine audibles, connues seulement dans quelques sanctuaires épars. Les ailes du kakapo. Il batte des ailes, mais ne s'élève jamais. Son corps est trop lourd. Il arpente le sol de la forêt comme le faisaient ses ancêtres, à une époque où le monde était sûr. Près d'un ruisseau de montagne glacée, un kéa, nestor, notable, il se laisse porter par le vent. Son plumage scintille de vert olive et d'orange, ses ailes déployées fendent l'air. Réputé pour son côté espiègle, le kéa est un oiseau rusé. Ce perroquet alpin est assez malin pour résoudre des énigmes et assez audacieux pour tester tout ce qu'il peut démonter. Il plane au ras du sol, incline la tête et se pose près d'un sac à dos abandonné par un randonneur. En quelques secondes, les bretelles sont détachées et les poches ouvertes. Il s'ouvre d'un seul mouvement rapide, croasse triomphalement et repart vers la neige. Pendant ce temps, sous un tapis de mousse, une paire d'yeux s'ouvre. Le tuatara sphénodon. Ponctuation, il s'agite. Son corps, gris verdâtre et écailleux comme des fossiles, s'étire au clair de lune. Sur son dos, des épines se dressent comme des feuilles dentelées. Il se déplace lentement. Le tuatara n'est pas un lézard. Il est le vestige d'une lignée plus ancienne que les serpents ou les crocodiles, un survivant de l'aube du Jurassique, époque où les reptiles régnaient. Son cœur bat lentement, sa vie est longue. Un siècle peut s'écouler entre son premier souffle et son dernier. Ce soir, il attend près de son terrier, immobile comme une pierre, c'est-à-dire jusqu'à ce qu'un léger mouvement soit perçu. Un papillon de nuit attiré par la lune, un seul coup précis, et la nuit continue. Avec l'arrivée du printemps, les forêts changent de voix. La lumière du soleil s'intensifie, les fleurs éclosent parmi les fougères et l'air se remplit de chants. Le kiwi pond son œuf, énorme par rapport à son corps. Le mâle prend le relais et réchauffe le gîte dans un terrier profond. Tout en haut des cimes, les kakas veillent sur leurs petits et l'air embaume le miel et la résine. L'hiver arrive doucement. Le gel descend furtivement des montagnes, teintant les feuilles d'argent. Les ruisseaux se transforment en miroirs. La cime des arbres s'immobilise et les champs s'éteignent en murmures. Le kiwi ralentit le pas. Le tuatara creuse des terriers plus profonds. Le kéa vole encore. C'est la saison du calme.
Pendant des millions d'années, ce monde n'a connu aucun mammifère terrestre, aucun serpent, ni griffes pour chasser les oiseaux, ni dents pour les déchiqueter. Ici, la vie a évolué en paix. Les oiseaux devinrent hardis, lourds, enracinés dans la terre. Les premiers navires sont arrivés il y a seulement quelques siècles. Les Polynésiens arrivèrent les premiers, apportant avec eux le feu et des chiens et les grands moas, ces oiseaux gigantesques incapables de voler, plus grands qu'un homme, commencèrent à disparaître. Ils étaient lents, dociles et nombreux. Leur seule défense résidait dans leur taille. Les chasseurs arrivèrent avec des lances et le sort des moas fut scellé. Mais lorsque le moa disparut, son ombre disparut également, l'aigle de Haast. Il s'agissait du plus grand aigle jamais connu. Avec une envergure de 3 mètres, il pouvait s'attaquer à des proies 2 fois plus lourdes que lui grâce à des griffes de la taille de celles d'un tigre. Puis vint une autre vague, les Européens, avec leurs navires et leurs cargaisons de passagers clandestins. Rats, hermines, chats et chiens débarquèrent sur la côte. L'équilibre était rompu. Les cris puissants du kakapo s'éteignirent dans le silence lorsque les nids furent pillés. Les œufs de kiwi, jadis à l'abri dans l'obscurité, disparurent. Même le tuatara se réfugia sur des îles proches des côtes. Aujourd'hui, il ne reste que des vestiges de ce grand royaume aviaire. Sur les îles sans prédateurs, le kakapo se reproduit à nouveau au clair de lune. Le kiwi erre encore dans les vallées abritées, son ombre glissant à travers la brume. Le tuatara, lent et silencieux, veille sur la lignée ancestrale. Le kea, d'une curiosité insatiable, gratte les pneus et les barres de toit des voitures dans les villages de montagne. L'esprit de cette terre perdure. Malgré tout, les fantômes persistent. Au fond de grottes calcaires, les ossements de moa gisent là où ils sont tombés, parfaitement conservés. Des serres d'aigle reposent à leurs côtés. Au crépuscule, la forêt respire à nouveau. Le kiwi sort pour se nourrir, son long bec sondant le sol avec une précision délicate. À proximité, un kakapo sort de son trou. Le kea pousse un cri perçant, mi-rire, mi-défi, qui résonne parmi les étoiles. Et à l'ombre d'une fougère, le tuatara cligne des yeux. La Nouvelle-Zélande demeure un monde à part. Ici, les ailes ont remplacé la fourrure. Les becs ont remplacé les griffes. De l'autre côté de l'océan, là où l'horizon s'embrase d'une lueur volcanique, une autre île attend. L'air est saturé d'odeurs de cendres et de sel. La lave rencontre la mer. La vapeur s'élève en colonnes qui colorent le ciel. Et là, parmi les roches noires et le feu, une nouvelle vie émerge. Le soleil du matin se lève, lourd et blanc, sur les Galapagos. Elle déborde sur des roches volcaniques noires et des bassins de marée qui brillent comme du verre en fusion. L'air est lourd de sel. L'horizon semble infini. Ces îles, éparpillées comme des cendres de part et d'autre de l'équateur, sont jeunes. Elles sont d'origine volcanique. Malgré leurs difficultés, ils vivent. Ici, la vie non seulement survit, mais elle invente. Sur un littoral accidenté, l'iguane marin, Amblyrhynchus cristatus, il s'agite. Son corps plat et noir est recouvert d'écailles semblables à de l'obsidienne, se fondant parfaitement dans la roche. De la vapeur s'élève autour de lui, tandis que la fraîcheur de la nuit cède la place à la chaleur. Il se déplace lentement. Ses griffes agrippent la lave. Un groupe d'entre eux reste à proximité, immobile mais alerte, les yeux plissés pour se protéger de l'éblouissement. Puis, emporté par le courant, il se met en mouvement, hume l'air et glisse vers les vagues. La mer siffle à son entrée. Sa longue queue aplatie latéralement ondule comme une pagaie. Sous la surface, la créature se métamorphose. Maladroite sur terre, gracieuse dans l'eau. Il plonge, propulsé par un léger mouvement de son corps, et se nourrit des algues fixées aux rochers immergés. Des bulles jaillissent de ses narines, raclant la pellicule verte de ses dents courtes et dentelées. La mer est froide, mais son sang se réchauffe un instant, juste le temps de se nourrir. Lorsqu'il remonte à la surface, de l'eau salée dégouline de son museau. Par un éternuement soudain et sec, il expulse l'excès de sel grâce à des glandes spéciales situées dans son nez. S'enfonçant plus profondément, la tortue géante avance patiemment. Sa carapace bombée brille faiblement dans la lumière du matin, façonnée par un siècle d'intempéries. Elle lève la tête et étire son long cou vers les raquettes épineuses d'un cactus. Une bouchée lente, un croquant léger et un filament de pulpe qui reste dans la bouche.
Ces tortues sont les architectes de l'île. Là où elles broutent, elles créent des sentiers, dispersent des graines et façonnent les écosystèmes. Elles sont des vestiges vivants d'une ère préhumaine. Sur l'île voisine, leurs congénères ont une apparence bien différente. Ici, les coquilles s'élèvent comme des selles, s'arquant très haut, et les cols s'allongent encore davantage. Il s'agit d'un ajustement élégant permettant d'atteindre des niveaux de puissance supérieurs. Dans tout l'archipel, les tortues de chaque île ont évolué différemment, façonnées par la nourriture qui y pousse, l'ombre qu'elles y trouvent et les défis qui les attendent. Non loin de là, dans un fourré parsemé de buissons secs et d'épines, un pinson saute de branche en branche. Son plumage est commun, de couleur gris brunâtre. Mais son bec, lui, est vraiment remarquable. Court, robuste et puissant, il casse les graines avec une facilité déconcertante. Sur une autre île, le bec de son cousin est plus long et plus étroit, idéal pour explorer les fleurs de cactus. Sur une autre encore, un bec pointu et acéré déchire les insectes cachés sous l'écorce. Des dizaines de formes, toutes légèrement différentes, toutes façonnées par nécessité. Pour un œil non averti, ils se ressemblent tous. Pourtant, ils sont différents. Ils sont la preuve parfaite de l'évolution. Ce sont ces oiseaux et leurs subtiles différences qui ont fasciné un jeune naturaliste nommé Charles Darwin. Il arrive en 1835 à bord du Beagle. Très vite, son carnet se remplit de croquis et de questions. Comment des créatures si semblables pouvaient-elles différer autant d'une île à l'autre? Pourquoi le bec d'un pinson change-t-il selon son alimentation ou la forme de la carapace d'une tortue selon son habitat? Les îles Galapagos furent sa révélation. C'est ici qu'est née la théorie de l'évolution par sélection naturelle. Avec la hausse des températures, le paysage se métamorphose. Le vert de la saison des pluies se fragilise, la terre se fissure, les cactus se dessèchent. Ce qui était luxuriant il y a quelques mois à peine devient un parchemin cassant sous le soleil. Les iguanes marins se rassemblent à nouveau sur le rivage, économisant leurs forces. Les tortues se réfugient dans les hautes terres plus fraîches. Et les pinsons s'adaptent à nouveau, modifiant leur régime alimentaire, leurs méthodes et leurs chants. Chacun s'adapte, comme toujours, au rythme de ce monde impitoyable. Quand la pluie revient enfin, elle arrive sans prévenir. Le ciel s'ouvre et des torrents abreuvent la terre desséchée. En quelques heures, des ravins asséchés se transforment en rivières. Les graines, longtemps endormies, s'éveillent. Le paysage explose de couleurs impossibles. Les fleurs éclosent, les insectes pullulent et l'air vibre. Les tortues émergent de leurs terriers boueux, leurs carapaces luisantes d'humidité et d'obscurité. Les pinsons se rassemblent en chœur, leurs chants se mêlant à la brume. La vie, paralysée par la sécheresse, renaît avec force. Dans ce cycle d'extrêmes, le temps ne s'écoule pas en ligne droite. Les générations se succèdent à un rythme effréné, comme un cœur volcanique qui bat, et chacune apporte son lot de nouveautés. Ici, l'adaptation n'est pas une théorie abstraite, elle est visible, tangible, inscrite dans chaque écaille et chaque plume. Le long de la côte, le fou à pieds bleus, Sula Nebuxi, exécute sa danse. Les mâles lèvent une patte d'un turquoise éclatant, puis l'autre, et se pavanent d'une démarche lente et rythmée pour attirer les femelles. Celles-ci les observent, les évaluant. Plus les pattes sont bleues, plus le mâle est robuste, signe d'une bonne alimentation et de gènes vigoureux. Un couple se forme et ensemble, ils construisent un nid de cailloux. Les œufs arrivent, pâles et parfaits, réchauffés sous des ailes protectrices. Autour, le monde est hostile, mais la vie persiste. Non loin de là, un cormoran aptère, Phalacrocorax. Arici. Avec ses ailes courtes et effilochées, il se lisse les plumes parmi les rochers. Ses ancêtres volèrent jadis, mais ici, dans cette contrée sans prédateurs, les ailes sont devenues inutiles. Les muscles s'atrophièrent, les plumes s'épaissirent, et le vol fut remplacé par la plongée. Il plonge avec aisance, chassant les poissons dans les récifs peu profonds. Au crépuscule, les ombres s'allongent sur la roche noire, la marée descend et les iguanes regagnent leurs herbiers. Ils se blottissent les uns contre les autres, partageant leur chaleur. Certains s'empilent les uns sur les autres. L'une ouvre la bouche en sifflant doucement, une autre éternue du sel. L'air se rafraîchit, l'odeur des algues s'intensifie. Venue de l'intérieur des terres, une tortue se déplace, sa carapace frôlant la roche volcanique,
sa respiration lente visible dans la lumière du soleil couchant. La nuit apporte le calme. Un héron des laves traque des crabes au clair de lune. Les étoiles brillent d'un éclat aveuglant tout près. En contrebas, les îles sommeillent, leurs créatures bercées par le rythme des marées. Difficile, dans un lieu pareil, de ne pas ressentir que l'évolution elle-même y respire. À partir de ses modestes débuts, Darwin a entrevu la grandeur du schéma de la vie. Il comprit que la nature n'était pas figée, mais fluide, et que ses formes évoluaient constamment au fil du temps. Et c'est là, parmi ces îlots de lave et de vent, qu'il entrevit la loi qui allait définir la biologie pendant des siècles. La vie n'est pas statique, mais en dialogue permanent avec son environnement. Aujourd'hui, les îles Galapagos demeurent un témoignage vivant de cette vérité. Les scientifiques continuent d'arriver, suivant les routes migratoires des pinsons, mesurant la croissance des tortues et cartographiant le patrimoine génétique caché de l'isolement. Cependant, les îles doivent faire face à leurs propres défis, espèces envahissantes, réchauffement des océans et présence humaine. L'équilibre délicat et ancestral vacille à nouveau, mais les iguanes continuent de se prélasser au soleil. Les pinsons continuent de chanter. Les tortues continuent de parcourir les sentiers tracés par leurs ancêtres il y a 1000 ans. À l'aube, une jeune tortue émerge des sous-bois. Sa carapace, encore molle, reflète la faible lumière. Il s'agit d'une progression lente et graduelle. Ce sont leurs premières incursions dans un monde à la fois hostile et miraculeux. Autour de lui, l'île est en pleine effervescence. Des pinsons qui chantent, les iguanes changent, les vagues s'écrasent contre la roche volcanique. Au-delà de ce paradis isolé, les vents nous emportent vers l'ouest, vers un monde de forêts tropicales et de pluies d'argent. Ici, l'air même grouille de vie. Les îles Galapagos s'estompent derrière nous, se fondant dans la mer scintillante. L'aube se lève sur l'archipel philippin. Ce sont 7000 îles éparpillées comme des émeraudes sur une mer agitée. L'air est lourd, imprégné du parfum de la terre humide et des vignes en fleurs. Les forêts commencent à s'éveiller. Le brouillard s'enroule entre les troncs d'arbres plus vieux que l'histoire. La rosée glisse le long des feuilles, suffisamment grandes pour capter la lumière du matin comme si elles étaient des miroirs. Et tout là-haut, là où la forêt se fond dans le ciel, une forme attend en silence. Aile large, huppée, sans cligner des yeux, l'aigle des Philippines, Pithecophaga, Jeffrey. Il observe, ses serres agrippent une branche couverte de mousse, les muscles de ses pattes se contractent. Avec une envergure de 2 mètres, il se dresse tout en haut des cimes. Le vent s'agite, un murmure en contrebas. Un macaque à longue queue se déplace parmi les branches. Ignorant des regards posés sur elle, l'aigle prend son envol. L'air explose autour de ses ailes, le silence se brise en fureur. Un piquet, un éclair de plumes pâles, et la forêt retrouve son calme. Quand les feuilles retombent, l'aigle se nourrit. Sous ce monde majestueux, où les rayons du soleil percent les feuilles comme des lances, un autre chasseur s'éveille. Un tarsier, Carlito sirichta, pas plus grosse qu'un poing d'homme, s'accroche à un tronc mince. Énorme, ronde et d'un ambre éclatant, ses yeux reflètent l'aube comme 2 lunes jumelles. Sa tête pivote presque complètement, scrutant les alentours. Ses doigts, aux extrémités munis de minuscules coussinets, agrippent l'écorce tandis qu'elle reste accroupie, immobile. Soudain, elle bouge. Un papillon de nuit passe en flottant, ses ailes bruissant dans l'air immobile. Le tarsier bondit, son corps se cambre dans un silence absolu, attrapant l'insecte en plein vol. Il se pose, le dévore et attend de nouveau. La forêt est dense, mais chaque recoin vibre de vie. Des rats des nuages, avec leur fourrure douce et leurs grands yeux, se déplacent parmi les plus hautes branches. Sa fourrure brille de reflets cannelle et gris. Leur longue queue plumeuse leur permet de garder l'équilibre lorsqu'ils grimpent. Nocturnes et dociles, ils se nourrissent de fruits et de jeunes pousses dont les graines tombent de leurs pattes sur le sol forestier. Leurs excréments contribuent ensuite à la dispersion des graines. Au fil de la matinée, les rayons du soleil percent le brouillard. La forêt commence à luire. Un dragon volant, Draco, volant. Un minuscule lézard, pas plus long qu'une main, plaque son corps contre l'écorce d'un arbre. De fines membranes translucides, aux motifs dorés et verts, se déploient sur ses flancs. Il bondit, glissant d'un tronc à l'autre, telle une feuille vivante suspendue dans les airs. Ce qui caractérise avant tout cet archipel, c'est sa fragmentation.
Sur une île, les calaos arborent des crêtes en forme de couronne. Sur une autre, les musaraignes chantent dans les sous-bois. De l'autre côté de l'eau, les grenouilles coassent de manière inédite sur le continent. Chaque île représente un chapitre distinct de l'évolution. À l'arrivée de la mousson, le ciel se transforme. Les nuages tourbillonnent comme des armées, noirs et épais. Le tonnerre gronde dans le détroit, son écho résonnant entre les montagnes. La pluie tombe à torrents, fouettant les feuilles et faisant déborder les rivières. Les ruisseaux débordent, formant des torrents et creusant de nouveaux chenaux dans le sol forestier. Pourtant, même au milieu de ce déluge, la vie prospère. Les graines germent dans la terre humide. Les insectes grouillent. L'aigle se réfugie sur le rebord de son nid, protégeant son unique petit sous ses larges ailes. La nuit, la forêt s'illumine de bruissements et de sons. Les rainettes coassent en rythme. Leurs cris montent et descendent comme les marées de printemps. Des lucioles scintillent entre les vignes, leur lumière tissant de minuscules constellations. Quand les pluies cessent, la saison sèche s'installe silencieusement. Les rivières se retirent, les feuilles jaunissent. La cime des arbres, jadis sombre et lourde d'humidité, se pare d'une lueur dorée. Les fruits mûrissent en grappes, sucrés et lourds, et les créatures se rassemblent pour s'en nourrir. Un couple de calaos rompt le silence par des cris stridents. Leurs ailes noires et blanches scintillent, tandis qu'ils regagnent leur arbre creux, où la femelle s'est recouverte de boue, ne laissant qu'une fente pour que le mâle puisse la nourrir. Ce rituel d'isolement et de dévotion se répète chaque année. Sur le sol forestier, dissimulé sous des couches de feuilles mortes, une autre vie secrète se déploie. Des coléoptères rampent dans la litière, leur corps cuirassé et irisé. Un petit serpent se faufile entre les racines, ses écailles captant la lumière du soleil couchant comme des reflets d'huile. À proximité, un varan est à moitié enfoui dans le sol. Sa langue entre et sort, humant l'air à la recherche d'odeurs. Chaque recoin de cet endroit est vivant. À la tombée du soir, la forêt respire à nouveau. L'air se rafraîchit et les premières étoiles scintillent faiblement au-dessus de la cime des arbres. Une chauve-souris frugivore géante, ptéropus, vampire. Il prend son envol, ses ailes immenses et coriaces, son pelage doré et luisant au clair de lune. Il plane entre les arbres, flairant les fruits, ses cris aigus et rapides. Avec leur visage rusé et leurs mouvements silencieux, ces chauves-souris sont les jardinières de la nuit. En se nourrissant, ils disséminent des graines sur les îles, assurant ainsi la pérennité de la forêt. Sans eux, la régénération stagnerait. Haut dans les montagnes, là où la brume enveloppe les pentes et où les arbres se tordent sous l'effet de l'âge, une autre ombre se meut. Soigné, puissant, étrange. La civette palmiste, Euplerès, Goudoti. Une créature ressemblant à un pitbull et à un lointain cousin des chats, mais dotée de caractéristiques uniques, se faufile dans les sous-bois. Ses yeux brillent furtivement dans l'obscurité avant de disparaître. Rares sont ceux qui l'ont aperçu, et encore plus rares ceux qui l'ont étudié. À l'image de bien des aspects de cette région, elle demeure un mystère. Les îles des Philippines sont un paradoxe. Autrefois, les forêts s'étendaient d'un océan à l'autre. Aujourd'hui, il n'en reste que des fragments. Des îlots isolés où des espèces anciennes survivent contre toute attente. L'aigle, jadis reine des cieux, n'est plus qu'un vestige de son ancien royaume, sa population ne comptant plus que quelques centaines d'individus. Le tarsier se cache plus profondément dans la forêt. Le rat des nuages s'accroche à des branches de plus en plus petites. Malgré cette fragilité, les forêts persistent. La vie s'adapte. Un arbre tombé devient une pépinière pour de jeunes pousses. Dans une vallée inondée, les roseaux reconquièrent leurs berges et les martins pêcheurs reviennent, leur plumage bleu scintillant sur l'eau miroitante. La nature, même affaiblie, ne se soumet pas facilement. Au cœur de Mindanao subsiste le dernier bastion de l'aigle. Ici, les protecteurs de la nature escaladent les falaises et les arbres pour protéger les nids et veiller sur les aiglons pendant que leurs parents chassent. Ils suivent de près les aigles, conscients de l'importance vitale de chaque couple. Lorsqu'un aiglon déploie ses ailes pour la première fois, c'est un moment magique. Bref, incroyable. Puis ils s'envolent, s'élevant vers la lumière. Chaque île est un monde à part, mais ensemble, elles racontent une seule et même histoire.
celle de la persévérance, de l'adaptation et de l'émerveillement. Pour l'instant, la nuit s'attarde. La pluie recommence à tomber, d'abord doucement, puis plus fort, emportant la poussière des feuilles et remplissant à nouveau les rivières. Un tarsier cligne des yeux dans l'obscurité et des gouttes d'eau s'accumulent sur sa fourrure. Une chauve-souris frugivore survole à nouveau la zone. La forêt chante avec une vigueur renouvelée. Tout en haut, sur une branche ruisselante de pluie, l'aigle dort. Son plumage s'assombrit sous l'averse, sa crête s'aplatit, ses serres se crispent. Un éclair traverse l'horizon et un instant, la cime des arbres s'illumine d'un blanc éclatant. Et de nouveau, les ténèbres. À l'aube, l'orage est passé. La brume persiste dans les ravins, se dissipant lentement sous la chaleur du soleil. L'eau ruisselle des branches comme des larmes. La forêt renaît. Au loin, les îles scintillent. L'aigle reprend son envol. Et tandis que l'air s'épaissit sous l'effet de la chaleur et du bruit, la jungle recommence à se transformer. De la pluie à la bruine, du doré au gris. Les arbres laissent place à des formes encore plus étranges. Quelque part au-delà de la mer, l'île suivante apparaît. Le vent emporte avec lui le parfum des forêts habitées par des crocs aux courbes lunaires. Le cri de l'aigle s'estompe, se mêlant au bruit des vagues, tandis que le voyage se poursuit vers un autre monde, une autre merveille. L'aube se lève sur Sulawesi. C'est une terre déformée dans sa forme et dans le temps. Ses montagnes s'élèvent comme des épines brisées au milieu d'une mer agitée. Ses vallées sont enveloppées de brume. Cette île est située sur une faille géologique. C'est un carrefour vivant entre deux mondes. L'Asie se situe à l'ouest, à l'est, l'Australie. Parmi elles, Sulawesi se distingue particulièrement. Ici, la forêt respire par strates. Les fougères tapissent les flancs des collines, leurs frondes luisent de rosée. Les vignes s'enroulent comme des serpents parmi les figuiers imposants. La lumière du soleil filtre à travers, pâle et verdâtre, peignant l'air de motifs changeants. Un faible grondement résonne d'en bas. Quelque chose bouge au niveau des racines. Lent, volontaire, blindé, l'anoa, bubalus, dépressicorni. Le bison, le plus petit animal sauvage du monde, apparaît. Il arrive à peine à la poitrine d'un homme et se faufile dans les sous-bois. Son pelage sombre et ruisselant d'humidité. Ses courtes cornes sont recourbées vers l'arrière. Il se déplace tout seul, tel un fantôme, s'arrêtant pour boire à un ruisseau peu profond. Dans son reflet, des fougères se balancent et des insectes volettent. Dans la clairière au-delà, c'est le chaos. Deux babiroussa, celebensis. Ils se font face dans la boue. Leur défense se courbe vers le haut, poussant non pas à partir de la mâchoire inférieure, mais à travers la chair du museau. Elles s'enroulent en spirale, telles des demi-lunes d'ivoire, vers leur front. Les deux bêtes soufflent, tournoient et s'affrontent. La boue gicle. Leurs sabots s'enfoncent profondément, tandis qu'elles se poussent et se tordent. C'est un combat pour la domination et pour les partenaires. Leurs étranges défenses, fragiles et mortelles, sont à la fois des armes et des ornements. L'air est empli de grognements et du bruit sourd et humide des muscles. Puis, aussi soudainement que cela a commencé, l'un d'eux flanche. Le vainqueur s'avance et lève les yeux vers la cime des arbres. De la vapeur s'échappe de son dos. La forêt retombe dans le silence. Au-dessus d'eux, dans la canopée tachetée de lumière, un autre monde vibre de sons. Macaques à crête, macaca, noirs. Ils bavardent et se querellent parmi les branches. Avec leur pelage sombre et expressif, ce sont des créatures hiérarchisées dotées d'un grand sens de l'humour. Leurs visages se distinguent par un museau allongé. Leurs yeux sont profonds et intelligents. Un jeune mâle se balance imprudemment de liane en liane. En contrebas, le mâle plus âgé le réprimande d'un aboiement strident. Quelques instants plus tard, ils se toilettent mutuellement, oubliant leur dispute. La chaleur matinale s'intensifie. Les cigales chantent en chœur, leurs voix se mêlant en un bourdonnement vibrant. La forêt dense et humide se met à scintiller. Et dans les clairières, la vie prend une autre forme. Sur les sables volcaniques noirs près de la côte, une bécassine des marais, Macrocéphalon malléo, creuse frénétiquement. Son plumage brille, noir sur le dessus, rose tendre en dessous, et son visage bleu nu luise au soleil. Le sol est chaud, chauffé par le cœur volcanique de l'île. C'est ici que le malléo enfouit profondément ses œufs, les confiant non pas à ses parents, mais à la terre elle-même.
La chaleur assurera leur éclosion. Lorsque les poussins éclosent, quelques jours plus tard, ils sont entièrement emplumés et prêts à voler. Leurs parents ne les reverront plus jamais. La terre sous leurs pieds est ancestrale et pourtant en perpétuelle mutation. Des tremblements de terre grondent dans ses profondeurs. Des rivières creusent des vallées qui se sont formées et affaissées d'innombrables fois. Et pourtant, les créatures de Sulawesi perdurent, façonnées par l'isolement et le hasard. Aux alentours de midi, l'air devient plus dense. La saison des pluies est arrivée. De sombres nuages épais, chargés de pluie, s'élèvent au-dessus des sommets. Des éclairs zèbrent le ciel, les premières gouttes tombent. En un instant, la forêt se métamorphose, les ruisseaux deviennent des torrents. L'odeur de la terre embaume l'air. Des grenouilles émergent de mares cachées. Leurs coassements résonnant sous l'averse. Les insectes éclosent en essaim, leurs ailes luisant d'argent sous la lumière. Tout en haut des arbres, les macaques se blottissent sous de larges feuilles, leurs fourrures glissantes. Plus bas, l'anoa se réfugie parmi les fougères. Le babiroussa se vautre dans une flaque d'eau qui ne cesse de s'agrandir, les yeux plissés. La pluie lave le sang et la boue de sa peau. Pour le maléo, la tempête est à la fois une bénédiction et un danger. Elle est synonyme de renouveau, certes, mais en même temps, les sables volcaniques refroidissent trop vite et les œufs risquent d'être perdus. Quand les pluies cessent, un nouveau monde émerge. La forêt s'humidifie, l'eau ruisselle de chaque feuille. Les champignons germent pendant la nuit, rouges, or, blancs fantomatiques. Des papillons s'élèvent en nuages, leurs ailes scintillant d'orange et de turquoise. Le maléo regagne le rivage, scrutant le sable à la recherche de chaleur. Des insectes rampent sur leurs pattes, se nourrissant du sel sur leurs plumes. Au loin, un chant étrange résonne, faible, résonnant, presque humain. Il appartient au calao de Cassidy, Riticeros. Cassidix, le calao, Croatus spp, oiseau des forêts profondes et de la cime des arbres, arbore un casque, une crête osseuse d'un orange intense qui scintille au soleil lorsqu'il plane entre les branches. La vie du calao est empreinte de dévouement. Lorsque son partenaire pond ses œufs, elle s'enferme à l'intérieur d'un arbre creux. Elle bouche l'entrée avec de la boue et de la pulpe de fruits. Seule une étroite ouverture subsiste par laquelle le mâle la nourrit. Pendant des mois, il lui apporte des fruits, des insectes et parfois un lézard. Lorsque les oisillons quittent enfin le nid, la forêt résonne de leur joyeux gazouillis. Même dans cette abondance, la pénurie n'est jamais loin. La saison sèche approche et les rivières s'assèchent. Les flaques d'eau se transforment en bourbiers. Les fruits se font rares. L'anoa étend son territoire, soulevant la poussière sous ses sabots. Les macaques descendent piller les clairières des plaines et volent dans les champs des agriculteurs. Le babiroussa creuse plus profondément dans la terre froide, à la recherche de tubercules cachés. Alors que la chaleur s'intensifie, une fine brume commence à envelopper la terre. La forêt murmure plus doucement, plus lentement. Pourtant, même maintenant, la vie s'adapte. Le calao se nourrit de figues, les macaques d'écorce et de bourgeons. Les œufs du maléo, enfouis profondément, restent à l'abri, réchauffés par la terre. Ici, à Sulawesi, la grande lignée de Wallace vacille. C'est une frontière invisible qui sépare les tigres et les éléphants d'Asie des kangourous et des kakatoès d'Australie. À l'ouest, les singes règnent en maîtres. À l'est, les marsupiaux errent en liberté. Et pourtant, ici, les deux mondes se rencontrent. Ils s'entrechoquent, fusionnent et donnent naissance à de nouvelles formes. Nulle part ailleurs sur Terre, la vie ne semble aussi incertaine. L'anoa, un buffle miniature. Le babiroussa est un cochon, mais quelque chose de complètement différent. Le cousin du tarsier, avec ses yeux énormes et son corps minuscule. Dans les eaux peu profondes, au large de l'île, cette fusion se poursuit sous les vagues. Des jardins de corail scintillent de couleurs irréelles, rose, violet et émeraude, et les poissons filent comme des éclairs. Le récif est vivant, grouillant de vie. Poissons mandarins, Syncheiropus splendide, peints en bleus et oranges, la cour en spirale de mouvement. Des serpents de mer se faufilent entre les arches coralliennes, leurs écailles luisant d'argent. Au-dessus, la surface se fissure. Un aigle de mer plonge, ses serres perçant l'eau, et refait surface avec une proie qui se débat. Il y a des millions d'années, des fragments de terre, arrachés à différents continents, sont entrés en collision ici et ont fusionné en un seul.
Chacune portait son propre fardeau de vie. Des marsupiaux venus de l'Est rencontrèrent des primates venus de l'Ouest. Des oiseaux traversèrent les mers. Des graines arrivèrent avec les marées. L'île devint une mosaïque d'origine. À présent, au crépuscule, la forêt se pare d'or. Le babiroussa épuisé se repose au bord d'une mare. Les macaques se toilettent mutuellement à la lumière du soleil couchant. Un calao chante à nouveau, battant des ailes dans le crépuscule. Et à travers les ombres, l'anoa descend des arbres. Autour d'elle, des lucioles commencent à briller. La nuit tombe avec une grâce soudaine. La forêt se rafraîchit, l'air s'emplit du parfum de l'écorce humide et des fruits. Le chant des grenouilles s'intensifie, rejoint par le chant des grillons. Dans cette obscurité, la vie continue, invisible. Le babiroussa rêve, frissonnant dans son sommeil. L'anoa broute au clair de lune, ses sabots souples s'enfonçant dans la boue. Dans la cime des arbres, les macaques se blottissent les uns contre les autres pour se réchauffer, le visage caché, leur souffle s'élevant en petits nuages. Au plus profond de la forêt, les œufs du maléo se mettent à trembler. La nouvelle génération s'anime. Le tonnerre gronde à nouveau, lointain et pourtant proche. L'air s'épaissit. Au-delà des côtes, la mer scintille d'un turquoise vibrant de lumière et de mouvement. Le récif s'agite, le corail étincelle sous les nuages qui s'amoncellent. La pluie reviendra, et avec elle, le renouveau. Et lorsque les premières gouttes tombent sur la canopée, l'histoire prend un tournant. Pendant ce temps, une nouvelle aube se profile à l'horizon en Papouasie-Nouvelle-Guinée. Les montagnes exhalent de la brume, les vallées sont voilées de blanc, ses pentes boisées sont recouvertes de nuages. Les premiers rayons de lumière percent faiblement la brume. La forêt s'anime. Ici, l'air vibre du bruit des ailes. Avec la pluie, avec des voix qui sonnent mi-chant, mi-magie. C'est un pays entre les mondes. Jamais vraiment une île, jamais totalement continentale. C'est un pont vivant entre l'Asie et le Pacifique. Chaque flanc de colline, chaque crête est imprégné des expériences de la création. Des ombres de la cime des arbres jaillit une explosion de couleurs. Un oiseau de paradis mâle s'élance sur son perchoir de parade, une fine branche polie par des générations de danseuses. Son plumage scintille, captant les premiers rayons de l'aube. Sa gorge est d'un vert émeraude flamboyant, sa poitrine d'un noir profond et velouté. D'un mouvement rapide, elle déploie ses plumes. Des rayons dorés jaillissent en un halo de lumière. Il ondule, bondit, émettant un son métallique qui résonne dans la forêt comme le bruit de pierres qui s'entrechoquent. En contrebas, une femme observe, prudente, silencieuse. Il n'agit ni par faim ni par défense, mais par pure beauté. Pour le droit de transmettre le génie lui-même, non loin de là, un autre homme se joint au chœur. Les plumes de sa queue se recourbent en rubans turquoise. Il les déploie en un arc vivant, transformant la lumière du soleil en une couleur liquide. Pour ces oiseaux, la parade est leur raison d'être. Au lever du soleil, la forêt révèle la multitude de ses formes. L'air est dense, la lumière est verte et ça bouge. Les orchidées s'accrochent aux branches, leurs pétales teintés de rosée. Les fougères se déploient en spirale d'une grâce infinie. Les papillons voltigent parmi les rayons du soleil, leurs ailes comme des vitraux. Et sous le feuillage, quelque chose de plus grave s'agite. Lent, volontaire, ancien. Un casoar, Casuarius casuaris. Il émerge des ténèbres. Mesurant près de 2 mètres, son casque, semblable à un aume, luise de bleu et de noir. Son cou brille d'un rouge cobalt et cramoisi. Chaque pas s'enfonce dans la litière de feuilles. Ses yeux sont féroces, ses griffes recourbées comme des lames. Il se nourrit de fruits tombés au sol qu'il avale entier, et sa gorge palpite à chaque gorgée. Ces fruits traverseront son corps intact. Leurs graines renaîtront partout où le casoar errera. Tout là-haut, un mouvement attire le regard. Un kangourou arboricole, Dendrolagus, grimpe à travers l'enchevêtrement de lianes. Goodfellowy. Son pelage est épais, roux et crème. Ses membres, faits pour bondir, s'agrippent maintenant aux branches avec une force maîtrisée. Il marque une pause, la tête inclinée et le museau frémissant. L'air est saturé du parfum des fleurs et de la pluie. Il bondit de nouveau, traçant de lents arcs de cercle dans les airs, sa queue assurant l'équilibre de chaque mouvement. Le matin vibre de vie. Les insectes s'élèvent du sol forestier comme de la fumée. Les grenouilles coassent depuis des mares cachées, leurs chants résonnant comme des gouttes d'eau dans une grotte. Un couscous, Spiocuscus maculatus,
un marsupial laineux au pelage doré, se recroqueville en hauteur dans un enchevêtrement de lianes, ses yeux ronds observants. Il ne se déplace que lorsque les ombres s'intensifient, se nourrissant de feuilles et de fruits tendres. Autour d'eux, les créatures s'éveillent, chassent, chantent et dorment au rythme de la pluie et de la lumière. La saison des pluies s'intensifie. Chaque soir, d'immenses nuages blancs se forment et s'élèvent au-dessus des montagnes. Puis le tonnerre gronde, la forêt tremble sous l'averse. La pluie tombe avec fracas. L'eau ruisselle sur les feuilles, creusant de nouveaux ruisseaux dans la terre rouge. En quelques minutes, les sentiers se transforment en rivières. L'air est saturé d'odeurs de terre humide et de décomposition. Pour les oiseaux de paradis, c'est une période d'abondance. Les fruits mûrissent, les insectes éclosent, la forêt vibre. Les mâles astiquent leurs perchoirs, nettoyant feuilles et branches à la perfection. Elles dansent sans cesse. Chaque plume doit scintiller, chaque pas être précis. Pour un simple regard d'approbation, elles tournoient et bondissent jusqu'à l'épuisement. Les femelles, toujours aux aguets, choisissent avec soin. Beauté et élégance sont la preuve de leur talent. Lorsque la tempête se calme, de la vapeur s'élève du sol, la pluie ruisselle de chaque feuille. Un casoar se secoue, la forêt embaume la vie. Au loin, un petit loris mâle magnifique. Elle déploie ses ailes, ses plumes captant les derniers rayons du soleil. Elle les déploie en un demi-cercle parfait, sa poitrine un miroir de feu bleu. À chaque révérence, il fait jaillir une lumière. Au-delà des forêts de plaine, les montagnes s'élèvent. Ici, l'air se rafraîchit. Les arbres couverts de mousse se tordent et la brume s'accroche au sol comme un soupir. Sur ces hauteurs, la nuit tombe tôt. Les températures chutent. La forêt se tait. Le chant des insectes se fond dans le murmure du vent à travers les feuilles. Dans l'obscurité, le couscous se déploie et entame son lent voyage. Il descend le long du tronc d'un figuier, la queue repliée pour garder l'équilibre. Son pelage scintille légèrement au clair de lune. En contrebas, des grenouilles coassent dans des mares cachées et des hiboux battent des ailes en silence. La saison sèche approche à grands pas. Les pluies se calment, les cours d'eau se réduisent, les feuilles se recroquevillent. La forêt ne meurt pas, elle attend. Le chant des oiseaux s'éteint, les danses vibrantes cessent. Même le casoar se retire dans l'ombre, cherchant des fruits là où l'humidité persiste. L'air embaume la poussière et les pétales tombés. Pourtant, au sein de ce silence, la vie se prépare. Les graines durcissent, les fruits s'épaississent. Au plus profond du sol, les racines absorbent le peu qui reste. Puis, lorsque les pluies reviennent, le cycle se répète. Les premières gouttes réveillent tout. Des grenouilles émergent des fissures de la terre. Des nuées d'insectes s'agitent. La cime des arbres frémit sous l'effet du mouvement. L'oiseau de paradis se pose à nouveau, secouant l'eau de son plumage. Sa chanson perce l'air humide. Malgré tout, la Papouasie-Nouvelle-Guinée se distingue. Autrefois rattachée à l'Australie, désormais séparée par le temps et les marées, elle demeure un musée vivant d'un monde ancien. Des marsupiaux grimpent là où les singes ne s'aventurèrent jamais. Des reptiles y ont survécu depuis la préhistoire. Les oiseaux y règnent en maîtres. Mais cette beauté marche sur un fil. La forêt s'éclaircit là où résonnent les haches. Les sentiers percent un silence ancestral. Pourtant, pour l'instant, le cœur de l'île bat fort. Des casoars empruntent les chemins tracés par leurs ancêtres il y a des millénaires. Des kangourous arboricoles élèvent leurs petits dans la canopée qui touche les nuages. Les oiseaux de paradis exécutent leur danse comme ils le font depuis des dizaines de milliers d'années. À la tombée du soir, la lumière se teinte d'ambre. La brume revient dans les vallées, tissant des rubans entre les arbres. Un casoar traverse un ruisseau, l'eau s'écartant autour de ses puissantes pattes. Un couscous se cache derrière une branche creuse, ses yeux dorés clignant lentement. Très haut dans le ciel, celui-ci prend une teinte cuivrée, puis un violet profond. L'oiseau de paradis chante pour la dernière fois avant la tombée de la nuit. Son plumage se fane dans la lumière déclinante. L'air se rafraîchit, embaumé de feuilles humides et de la douceur de la décomposition. Et puis, le silence. Seul le faible murmure de la mer à des kilomètres de là.
et le grondement lointain du tonnerre au-delà des montagnes. La Papouasie-Nouvelle-Guinée entre dans son rythme nocturne. À des kilomètres de là, une nouvelle aube se lève sur Hawaï. La terre elle-même semble vivante, comme un géant endormi sous un manteau de brouillard et de forêt. Des pentes volcaniques noires au vert intense des vallées, chaque surface resplendit. Il a plu récemment. Les cascades dévalent les falaises, déversant des rubans d'argent dans la mer. L'air est empli d'arômes, sel, orchidées, un léger goût de soufre. C'est un monde né du feu et qui brille encore dans ses limites. Tout en haut des arbres, un drepani comme un coccinat, il voltige. Ses plumes scintillaient de pourpre et d'or tandis qu'il volait parmi les fleurs d'un arbre Oia. Son bec recourbé épouse parfaitement la fleur, façonnée au fil des millénaires pour cet unique geste. Savourer le nectar et vivre de fleur en fleur. L'arbre et l'oiseau sont inséparables, façonnés par leur persévérance mutuelle. Il bat des ailes un instant, bourdonnant, la gorge chargée de pollen, avant de plonger dans le labyrinthe vert. À l'ombre fraîche, en contrebas, un autre méliphage cherche sa nourriture. Une espèce différente, Imatione sanguinea. Une autre chanson. Son bec est plus court, adapté au bai et son plumage d'un ocre et d'un rouge plus terne. Il saute de branche en branche, s'arrêtant pour ouvrir le fruit, sa langue s'agitant frénétiquement tandis qu'il se nourrit. Il fut un temps où ces bois résonnèrent de dizaines de voix semblables à la sienne, des cueilleurs de miel de toutes formes et de toutes couleurs, chacune en harmonie avec sa propre fleur, ses propres fruits. À mesure que la lumière s'intensifie, une oie aînée apparaît, Branta sandwichensis. Il avance prudemment à travers un ancien champ de lave. Ses pattes palmées se sont durcies après des générations de marches sur la pierre. Là où coulait jadis la roche en fusion, la verdure renaît. Fougère qui se déploie. Des mousses se répandent à travers les fissures. L'oie baisse la tête pour brouter, son cou orné de rayures noires saisissantes. Le néné, jadis au bord de l'extinction, survit comme un écho d'une lignée qui comptait jadis des milliers d'individus. La forêt vibre de vie. Les abeilles bourdonnent parmi les fleurs d'hibiscus, leurs ailes scintillant comme du cristal. Des libellules volettent parmi les poches de brume, leur corps scintillant d'un bleu métallique. Un caméléon s'accroche à une feuille, sa peau changeant de teinte par vagues de vert et d'ambre. L'air est plein de sons. Le chant des oiseaux, le murmure des feuilles, le grondement lointain des vagues contre les falaises de basalte. Sur la côte, là où la forêt cède la place à l'océan, les phoques moines hawaïens, Neomonachus shawinslandi, ils rampent sur les plages de sable noir. Leurs corps élancés scintillent d'argent au soleil. Ils s'étirent et se recroquevillent, les yeux mi-clos pendant le sommeil. Des moustaches hérissées de rêves de profondeurs abyssales. Ils plongent à la recherche de poissons et de poulpes, glissent à travers les canyons coralliens et reviennent ici se reposer dans la tranquillité de criques secrètes. Leurs petits, pâles et fragiles têtent à l'ombre des roches volcaniques. Depuis des siècles, ces rivages les protègent. Mais désormais, leur monde se rétrécit d'année en année. Les plages rétrécissent, diminution du nombre de barrages, les tempêtes s'intensifient. Le jour s'assombrit. Le soleil est haut dans le ciel, chauffant la terre jusqu'à faire trembler l'air. Sur les pentes du Mauna Loa, les champs de lave scintillent comme des écailles. La chaleur irradie du sol. De jeunes pousses vertes jaillissent des fissures. La vie renaît même dans le feu. Les insectes trouvent refuge sous les pierres. Les lézards se déplacent rapidement dans l'ombre. Chaque vallée raconte sa propre histoire. Dans les forêts de nuages de Kauai, l'air est saturé d'humidité. La mousse recouvre toutes les surfaces, douce et moelleuse sous les pieds. La papane, imationescent, un drepanis écarlate, chante du haut des arbres, une mélodie aiguë semblable à celle d'une flûte qui résonne à travers la brume. Ses plumes luisent comme des braises sur le fond vert. Leurs ailes battent au rythme d'un cœur. L'une appelle, l'autre répond. Leurs chants s'entremêlent. Chaque note marque un territoire, une attirance, un sentiment d'appartenance. Au printemps, la forêt résonne de cette musique. 1000 voix superposées en un chœur vivant. Mais il n'y a pas que la chanson. La beauté de l'île dissimule une tragédie lente et sournoise. Jadis, des navires arrivèrent. Dans leur cale voyageaient des passagers invisibles. Des moustiques porteurs d'un fléau, le paludisme aviaire. Les oiseaux d'Hawaï, nés au paradis et protégés par son isolement,
n'avait jamais connu un tel ennemi. Au début, il n'y avait aucun signe, une bouchée ici. Il y a de la fièvre. Mais la maladie se propagea avec la pluie. Les forêts de plaine se turent. Les abeilles, autrefois abondantes, ont commencé à disparaître. Quand on comprit enfin ce qui se passait, il était trop tard. La maladie se propagea avec le réchauffement climatique, atteignant des altitudes toujours plus élevées, forçant les survivants à se réfugier dans des îlots de forêt plus frais, de plus en plus restreints, près des sommets. Un à un, les voix se turent. L'eau noire et or, dont le chant résonnait autrefois aussi clairement qu'une cloche, a disparu. Le Akialoa, avec son bec incroyablement long, a lui aussi disparu. Le hula, Aï Hawane, cramoisi comme le coucher de soleil déversé, a également subi le même sort. Les Drepanididés qui survivent encore sont peu nombreux. Le Iiwi, avec son bec corallien recourbé, et le Hamakishi, petit et tenace, accroché aux crêtes les plus élevées. Ils sont les derniers vers d'une chanson qui s'éteint, survivant à la limite même de la portée du moustique. Chaque aube, ils continuent de chanter. À mesure que la journée se rafraîchit, les nuages s'amoncellent à nouveau autour des sommets. Le brouillard s'épaissit, flottant entre les branches comme de la fumée. La terre volcanique, fertile et agitée, absorbe la pluie. Les graines tombent, les racines s'enracinent et le cycle recommence. Même lorsque des espèces disparaissent, de nouvelles apparaissent. La terre perdure, se transformant par le feu, l'eau et le temps. La nuit, le monde brille faiblement. Du cratère du Kilauea, la roche en fusion jaillit et se solidifie, rougeoyante sous les étoiles. Des rivières de lave se jettent dans la mer, la rejoignant dans une explosion de vapeur et de sifflements. Une nouvelle terre naît, brûlante et radieuse. Sur sa surface noire et aride, la vie est encore absente. Mais le vent transporte déjà des spores et des graines. Dans quelques années, des lichens apparaîtront, puis des fougères, et enfin les premières racines d'arbres. Sur la côte, les phoques moines bougent pendant leur sommeil. Les vagues murmurent autour d'eux, la marée monte et descend. Un aîné appelle doucement du haut des falaises, un chant solitaire porté par le vent. Et à l'intérieur des terres, sur une haute branche parmi les ohiyas, un drepani chante dans l'obscurité. Le printemps reviendra, la pluie tombera, les arbres fleuriront, et un instant, la forêt semblera entière. En ce moment même, alors que minuit approche, le volcan respire. La lave luit à travers les fissures comme des veines de feu sous la surface du monde. Vue du ciel, l'île brille comme une braise ardente dérivant dans une mer sombre. Et puis, au-delà de la lueur de la lave, l'océan s'étend à perte de vue, immense, noir et infini. Le vent se lève, emportant avec lui des effluves de sel et de cendres. Le drepani replie ses ailes, la forêt se tait, et l'île replonge dans le sommeil au rythme du Pacifique. Bien au-delà de l'horizon, invisible dans l'obscurité, une autre île attend. L'île de Socotra émerge comme un mirage de la mer d'Arabie, un fragment blanchi par le soleil d'une terre plus ancienne. Vu d'en haut, cela paraît presque irréel. Ces plateaux baignés d'ocre et de sable, ces falaises sculptées par le vent en des formes impossibles. La mer qui l'entoure brille de turquoise et de blanc. Les vagues s'écrasent contre son récif corallien. Peu de nuages s'aventurent par ici. L'air est imprégné de sel et de chaleur et chargé de la légère douceur de l'encens. À l'aube, la terre s'éveille lentement. Les premiers rayons du soleil caressent la cime des arbres de sang-dragon, larges. Des parapluies qui semblent défier toute logique. Ces branches s'enroulent vers le haut comme des veines, projetant leur ombre sur le sol rocailleux en contrebas. Leurs troncs sont pâles et lisses. Sa cime est dense, avec des feuilles groupées qui brillent d'un vert argenté sous le soleil du matin. Quand on les coupe, leur sève coule rouge, épais, vif, étonnamment vivant. Les anciens croyaient que c'était du sang de dragon. Aujourd'hui, elle demeure le lien vital de l'île, guérir les blessures, nourrir les marchands de résine. Son arôme renferme des siècles de poussière. Sous ces arbres exotiques, la vie s'anime. Une araignée babouin bleu de Socotra, Monocenthropus, Balfouri. Il émerge furtivement de son terrier, ses pattes luisant d'un bleu métallique sous la lumière. Il s'arrête à l'entrée de son tunnel soyeux où le vent sec caresse ses soies. Il passera la majeure partie de la journée à se réfugier dans l'obscurité. Elle y demeure,
cachés des rayons impitoyables du soleil. Il chasse au toucher, par vibration, en détectant les frémissements des insectes qui traversent sa toile invisible. Même ici, dans ce four de pierre et d'air, il prospère. Sur le plateau, les lézards sont les premiers à profiter de la chaleur. Les 5 glissent sur la roche brûlante, leurs écailles reflétant la lumière comme du cuivre en fusion. Un caméléon de Socotra, Chamaéléo, moine, s'accroche à une branche noueuse, bougeant ses yeux indépendamment. Sa peau change au lever du soleil. D'un gris poussiéreux à un vert ensoleillé, elle se fond dans les branches blanchies des arbres. Elle respire lentement, la gorge palpitante, observant les insectes qui se rassemblent près des fleurs de l'arbre bouteille. Elle se concentre sur l'un d'eux, et puis elle frappe, rapide comme l'éclair. La langue collante jaillit en un clin d'œil. Capturez votre proie. Puis il replonge dans la gueule du reptile. Le petit déjeuner est servi. Les arbres à bouteilles eux-mêmes s'élèvent en forme grotesque. Leurs troncs sont gonflés par l'eau stockée. Son écorce est rose, lisse, presque humaine. Ses fleurs éclosent brièvement, douces et pâles, contrastant avec l'âpreté du paysage. Le vent siffle entre elles, sec et régulier, modelant le sable en vagues ondulantes. À mesure que la lumière s'intensifie, l'île vibre d'un léger balancement. Étourneau de Socotra, Onychoniatus, frère, s'envole d'une falaise. Son plumage est d'un noir brillant, rehaussé de reflets violets et verts. Il incline la tête et émet un doux chant, une mélodie envoûtante qui résonne entre les rochers. Ses ailes, courtes et robustes, sont adaptées aux manœuvres par vent violent. Il sautille légèrement entre les pierres, picorant les insectes et les fruits tombés. Tout près, une nectarine file à toute allure, sa gorge métallique luisant tandis qu'elle se faufile entre les fleurs. L'air vibre de ses brefs chants. En contrebas, sur le rivage, la mer se fracasse contre les falaises de calcaire corallien. Des mares se forment entre les rochers déchiquetés, grouillant de bernard l'ermite et de petits poissons vifs comme l'éclair. Les crabes s'affairent, traînant sur le sable des coquilles empruntées. Les algues scintillent dans les eaux peu profondes, d'un vert éclatant contrastant avec la pierre noire. À marée basse, elles laissent derrière elles une mosaïque de cristaux de sel. À midi, la chaleur devient implacable. Le plateau s'illumine, l'air ondule en vagues visibles. Les arbres au sang de dragon projetaient des ombres éparses. En dessous, des lézards se reposent, la gueule légèrement ouverte, aspirant l'air frais. Le caméléon ferme un œil, puis l'autre. Et même ici, la vie persiste. Les arbres puisent leur force dans la pierre. Les animaux stockent l'humidité dans des organismes adaptés à la sécheresse. Les ailes raccourcissent. Les écailles s'épaississent. Les racines pénètrent profondément dans les fractures de la roche. Lorsque la mousson arrive enfin, l'île se métamorphose. De sombres nuages déferlent de la mer, portés par des vents chargés d'humidité. La pluie s'abat, fouettant la terre et remplissant les lits de rivières asséchés de torrents impétueux. Les arbres à bouteilles se gonflent à nouveau. Les graines, restées en dormance pendant des mois, germent avec vigueur. Les fougères se déploient du jour au lendemain. Pendant quelques semaines, Socotra est d'une douceur exquise. L'air s'emplit du parfum des fleurs et de la terre. Les dragonniers s'abreuvent abondamment et leur sève pourpre coule à nouveau dans leurs veines. Les oiseaux reviennent se nourrir et se reproduire. Les tourneaux de Socotra chantent plus fort, sa voix claire dominant le crépitement de la pluie. Des insectes éclosent dans les nuages et des lézards sortent pour se nourrir. Même l'araignée s'aventure plus loin de son terrier, chassant sous les feuilles ruisselantes. La terre semble renaître. Mais la pluie cesse bientôt. Les nuages se dissipent. Les rivières s'assèchent. Le vert se fond dans le gris. Il en a toujours été ainsi. Pendant des millions d'années, Socotra est resté isolé, un fragment du Gondwana échoué par les flots changeants. Ces formes de vie isolées et solitaires ont évolué sans interruption. Les reptiles sont devenus les maîtres, les oiseaux ont pris des formes étranges et les arbres sont devenus encore plus singuliers. Il n'y a pas de véritable prédateur ici. Le combat qui se joue sur l'île n'oppose pas prédateur et proie, mais résistance et adaptation. Pourtant, cet équilibre demeure fragile. Ces dernières décennies, des chèvres sont arrivées, amenées par l'homme en quête de pâturages inexistants. Elles grimpent là où même les lézards hésitent.
Ils arrachent les feuilles, rongent l'écorce et anéantissent des siècles de croissance patiente. Les plantes envahissantes s'y installent, se propageant rapidement et étouffant les espèces indigènes qui ne peuvent pousser nulle part ailleurs. Les dragonniers se réfugient désormais sur les hauts plateaux. Certains se dressent isolés, entourés de pierres où aucune nouvelle pousse ne pourra se développer. L'air bourdonne encore d'insectes, mais les oiseaux chanteurs se font de plus en plus rares. À mesure que le jour décline, la lumière faiblit. Les falaises rougeoient et la mer reflète le soleil. Les ombres s'allongent sur le plateau. Le vent tourne, frais à présent, emportant avec lui l'odeur du sel et d'une pluie lointaine. Le caméléon de Socotra grimpe plus haut, en quête des dernières chaleurs des rochers. L'araignée bleue se retire dans son terrier tapissé de soie, en scellant l'entrée pour la nuit. Les tourneaux chantent une dernière fois du haut de sa falaise, sa voix s'élevant contre le vent. Puis la nuit tombe. L'île brille faiblement de sa propre lumière, l'écorce pâle des arbres et la rosée scintillante sur les rochers. La nuit appartient aux plus petites créatures. Les geckos émergent et se déplacent le long des troncs d'arbres. Leurs langues frémissent à la recherche de papillons de nuit attirés par la faible lueur des fleurs. Les grillons chantent en rythme dans les sous-bois. Une chouette solitaire plane au-dessus des falaises, ses ailes fendant l'air en silence. En contrebas, la mer brille faiblement grâce au plancton bioluminescent. À l'aube, les premières lueurs du jour réapparaissent. Le plateau se teinte de nuances roses poudrées. Les dragonniers restent enracinés dans le sol comme depuis des millénaires. À leurs pieds, des lézards s'agitent, des ailes battent, et le cycle recommence. Voici à quoi ressemble la vie dans ces enclaves isolées disséminées à travers le monde.